Сергей Мишаков Асхыстағы искусство школазында тӧртінҷі чылы тоғын парир. Ол олғаннарны хоостирға ӱгретче. Оолағас-хызыҷахтар аймах ӧңнернең тузаланарға, кӱн хараа ол-пу нимелерге хайди салчатханын сизінерге кӧнікчелер. Чайаачы усха улуғ нимес тее хоосты чайап салар ӱчӱн кӧп чазыт пілерге кирек. Ӱгретчі ӱгренҷілеріне ана ол пілісті читірче. Асхыстағы олғаннар Александр Кенельнің адынаң тиксі Россия мариинда чыл сай кӱстерін сынапчалар. Пӱӱл ол 15-ҷі хати иртірілді. Кічіг чайаачылар хонҷых регионнардаң, Тыва Республикадаң, Хызылчар, Алтай крайларынаң, Омск, Иркутск областьтарынаң килгеннер, 300 олған устарын кӧзіткеннер. Мындағ килкім марығда Асхыстағы искусство школазының ӱгренҷізі Тарина Миндибекова сыйыхтығ орынға турысхан. Олғаннар чарғыҷыларның харах кӧзінде хоостааннар. Олар ікі кӱн анда тоғынчалар. Піс Асхыстаң чӧрчебіс ікі кӱн. Анда и, хайди тигі, разные возрастной категорияда араласчалар олар. Тарина, пістің лауреат второй степени, аның, ағаа 12 час. Ну, хайди тигі, даже ікінҷі орын пу мындағ конкурста, сағынчам, улуғ ниме, хайди тигі, достижение. Мының алнында асхыстағылар ідӧк тиксі Россия мариинда араласханнар. Анда пір пала ікінҷі орынны холға кирген. Итсе, марығ онлайн форматта ирткен. Онлайн, ниме, арғымӧрей полза, ниме, анзы сала, ниме, ниик ол палаларға. Олар ибірелерінде, постың школаларында, класстарында туртухпинча, чалтанминчалар. А мында, мастерскойда олар удур-тӧдір кӧрчелер. Анаң сразу сизіп одырчалар, хайзы чахсы хоостапча. Мында пастағы 15 минутта оларның холлары сірлесчеткенҷе парчалар. Тарина мындағ килкім марығда пастағызына араласхан. Че хызыҷах табырах позын холға алып алған, пирілген чахығларны тузында паза орта толдырған. Мынаң мындар полар чидіглерге пастағы халығ иділ парды. Оң ползын сағаа, Тарина, чайаачы чолыңда. Алексей Боргояков, Владислав Пустовой, хабарларға.